Fajne miejsce, co? Wiecie, gdzie jestem pewnie, bo przypuszczacie, skąd jest następny vlog. Tak, jestem pod Hintertuxem. Zapraszam Was na kolejnego vloga z jedynego całorocznego ośrodka narciarskiego w Austrii. Pogoda troszeczkę się zmieniła, ale mam nadzieję, że pokażę Wam naprawdę bardzo ciekawe miejsca na Hintertuxie, warte odwiedzenia i myślę, że będziecie zaskoczeni. Zapraszam na kolejnego vloga. Hotel, gondola. Oj, to jest piękna sprawa mieszkać tak blisko gondoli, mieć zakwaterowanie. Hotel, gondola. A tak a propos, poznajecie to miejsce? A pamiętacie taki teledysk Eda Sheerana Perfect? To tutaj szedł po pizzę właśnie, w tym miejscu szedł po pizzę. Tu na Hintertuxie był nagrywany ten taki jeden z najsłynniejszych w ostatnich latach, chyba najbardziej oglądany na YouTubie teledysk. Dobra, Edem Sheeranem, a narty czekają. Już chyba byliście 3 dni temu, czy nie? Nie, cześć. 4 dni, nie? Nie, dzisiaj pierwszy dzień na Hintertuxie. A jesteśmy od piątku. Tylko po kolei wszystkie lodowce, ten ostatni. Niezłe déjà vu. Gość mówi, wyście tu już chyba byli. Pozdrawiamy kolegę. Tutaj podobnie jak na innych lodowcach możecie sobie kupić bandanę za 1 euro, więc ceny są naprawdę bardzo przystępne, biorąc pod uwagę, że taka bandana może kosztować u nas 20-30 zł. Tutaj po powiedzmy 4,30 macie już bandanę, która jest naprawdę dobrej jakości, bo ja sprawdzałem te bandany na Stubaju, w Zelden. Wszystkie są bardzo przyzwoite. Nowy komin na twarzy, odpowiedni. Patrzcie, jak tutaj sprzątają. Odpowiedni do ośrodka, 1 euro, pamiętajcie. I ruszamy na górę. A tam czeka na Was niespodzianka. Naprawdę bardzo interesująca sprawa. Tutaj też wszędzie, widzicie, linie są narysowane, jakie odstępy należy zachować. Trochę wieje na górze. Pogoda nie jest najgorsza. Zobaczymy, co się będzie działo. Będzie wesoło. Tu do przodu. Jestem już na wysokości 2660, tu jest stacja przesiadkowa. Z jednej gondoli możecie się przesiąść do drugiej, żeby wyjechać na samą górę, do najwyższego punktu tutaj na lodowcu, znajdującego się powyżej 3200 metrów. I dzisiaj trochę duje, będzie wesoło w gondoli, ale czeka na Was ciekawa rzecz, niespodzianka. Pamiętajcie, aby zawsze mieć maseczkę na sobą z szacunku, z bezpieczeństwa dla siebie i z szacunku dla innych osób. Tutaj można ręce dezynfekować i maseczka cały czas na twarzy. A my właściwie z Mariuszem czekamy na coś specjalnego, wyjątkowego. Będziemy to robić z Mariuszem pierwszy raz w życiu. Słuchajcie, no cieszę się jak małe dziecko,
Oj, taka rzecz nie zdarza się ciężko, ale powiem, że taka rzecz nie zdarza się często, ale odpowiem wam w ten sposób. Każdy z was może taką gondolę sobie zamówić. Bye bye. Każdy z was może sobie taką gondolę zamówić. Nie jest to bardzo drogie, z waszą drugą połówką, ze znajomymi. 4 osoby mogą maksymalnie tu jechać w gondoli. Minimum jedna, no samej nie puszczą, jedna, a powiedzmy sobie maksimum 4. Chcę widzieć minę tych ludzi, którzy tam stoją. Weź na drugą stronę kamerę. Jest przygotowany talerz, zimna płyta, tutaj jakieś pasztety, bułeczki, masełko, nawet nutella jest, kawusia, herbatka, soczki. Patrzcie, nawet szampanik jest. O, super, super. Za chwilę wam opowiem, ile to kosztuje. Dobrze, ciekawa sprawa, siedzieć sobie w gondoli, jeździć góra w dół. W ramach takiego śniadanka oczywiście mamy wino musujące. To nie szampan, ale Schlauberger. Zaraz zobaczymy. Cyk. Proszę uprzejmie. Za dzisiejsze nartowanie, za ładną pogodę. Wasze zdrowie i obyście spędzili jak najwięcej dni na śniegu w tym roku. Trzymajcie się bezpiecznie. O kurczę, stać może sfilmować całe żółtko. Właśnie przejeżdżamy przez dolną stację kolejki. Tu drzwi się otwierają. Pan zapytał się, czy nam coś potrzeba. Zabrał talerze już na przykład po jajkach, które zjedliśmy. Pyta się, czy nam coś jeszcze trzeba podać, donieść. Obsługa jest naprawdę perfekcyjna. Kilka słów, ile kosztuje takie śniadanie i co w zamian dostajemy. Więc cena takiego śniadania to 28,50, czyli niecałe 30 euro od osoby. Może jechać jedna osoba, maksymalnie 4. W zamian otrzymujemy możliwość zjedzenia śniadania tutaj, wyboru napoju ciepłego, na przykład herbaty lub kawy. Do tego dostajemy małe wino musujące, dostajemy jajeczko na miękko, tutaj jest talerz, taka zimna płyta z wędlinami, z serami, są oliwki, papryczki pyszne, jest musli. Co dalej mamy? Oczywiście jest jakiś dżemik, leberka jakaś, nutella dla tych lubiących, pieczywko, owoce, kawa, herbata, jogurcik jest, to oczywiście cukier, mleko i sok pomarańczowy. Jak długo można jeść takie śniadanie? Tak naprawdę można sobie jeździć w kółko nawet przez, nie wiem, godzinę, jeżeli ktoś ma ochotę, na spokojnie zjeść, porozmawiać ze znajomymi, nie wiem, może oświadczyć się w tym momencie swojej drugiej połowie. Całość jest czasowo, można powiedzieć, nieograniczona, ale oczywiście nikt nie będzie jeździł cały dzień gondolą, ale z tym nie ma problemu. Na dolnej stacji obsługa pyta się, czy na przykład coś donieść, czy ewentualnie zabiera zużyte talerze, zużyte, nie wiem, choćby kieliszki, czy butelki po soku. Dzisiaj jest wesoło jeszcze, bo dodatkowo mamy taką atrakcję, że wieje i to dosyć dobrze, także gondolą fajnie huśta. Jest bardzo, bardzo przyjemnie. Naprawdę wam bardzo polecam, bo nie jest to jakiś wielki wydatek, a na przykład w drugiej połowie można zrobić pyszną, dosłownie smaczną niespodziankę. Na Hintertuksie, jak to na Hintertuksie. Duje, wieje, łeb urywa. O, ale jeszcze coś widać. I tak miałem dużo szczęścia. Z tą pogodą. Cały tydzień pięknej pogody. I dzisiaj jeszcze też zapowiadało się, że będzie bardzo paskudnie, ale tu się okazuje, że
Coś widać, coś można jeszcze nagrać, coś wam pokazać. O, wchodzę na taras widokowy na 3250 metrów nad poziomem morza. Mam nadzieję, że będzie mnie słychać. Ci z was, którzy oglądali mojego vloga sprzed roku, dokładnie byłem tutaj, otwierałem sezon na Hintertuxie dokładnie 15 września. Byłem na tej samej platformie. Pogoda była troszeczkę lepsza, ale też nie narzekam. Dzisiaj jest naprawdę super. Początek dnia genialny. Takie śniadanko jeszcze raz polecam. No dobra, wszystko wszystkim. Śniadanka śniadankami, ale popatrzmy trochę na góry i na lodowiec, którego nie widać teraz. Za chwilę się pewnie odsłoni, to coś wam opowiem na ten temat, jak to. Tu są wytyczone trasy na Olpelerze. O, tu jest. Tam w tych chmurach jest Olperel, 3476 metrów nad poziomem morza. Tam mamy wytyczone dwie trasy, jedna z prawej, druga z lewej strony odczyka. Z waszej lewej strony trasa jest w dwóch wariantach. Na razie musicie sobie to wyobrazić. Mam nadzieję, że trochę się później rozpogodzi i wam pokażę tutaj. Ja postaram się teraz zjechać tu w prawo, w dół do Fernerhaus, czyli do stacji pośredniej tej gondoli, tego funitela, bo tak się nazywa ta gondola, i pokazać wam, jak wygląda ten zjazd. No tutaj pogoda walczy. Tam jest południowy Tyrol, tu jest granica, granią biegnie w dole Dolina Arental, Klausberg, Speikbodem i gdzieś tu z tyłu powinien majaczyć Kronplatz. Ta gondola, która tu jeździ na lodowiec, na dzień dzisiejszy już nie budzi specjalnych emocji, ale jeszcze może jakoś tak stanę. Ale jeszcze kilka lat temu to była najnowocześniejsza gondola, która została tutaj wybudowana przez firmę Doppelmayr. Ma to do siebie, że jeździ na dwóch linach i jest odporna na bardzo silne powrywy wiatru powyżej 100 km na godzinę. Moment, bo znikłem. Powyżej 100 km na godzinę można jeździć tą gondolą w miarę bezpiecznie. Znaczy bezpiecznie, o, w ten sposób, może troszeczkę huśtać. To była jedna z pierwszych, jak nie pierwsza, tego typu gondola zamontowana w ogóle w Alpach. Doppelmayr tutaj wybudował, to były już lata temu. Teraz najbliżej nas taka sama gondola jest wybudowana na Hopok w Jasnej, na Słowacji. No, pogoda jak to na Hintertuxie. Wiele osób było tu kilka razy i kilka razy miało właśnie taką pogodę. Oczywiście przez ostatni tydzień tu była ładna pogoda, ale chyba to słyszycie, patrzcie. Informacyjnie tutaj, jak zjeżdżam od górnej stacji Gletscherjetta, na tej ściance macie kilka wariantów. Najbardziej z prawej strony, patrząc od góry, jest czarna trasa, potem dwie czerwone. Natomiast wszystkie są strome. Tutaj trzeba trochę jeździć. Czasami tak na wiosnę, czy tak na początku sezonu, to jest delikatnie rzecz biorąc twardo. Takie małe lodowisko. Natomiast z drugiej strony na Olpelerze tam jest dużo lepiej, tam są trochę bardziej płaskie trasy, tam przy Orczyku, na Orczyku się jeździ dużo przyjemniej. Niestety góra skąpana we mgle schowała nam się. Warunki dzisiaj na trasie bardzo dobre.
jest ponad metr śniegu, dokładnie 105 cm tutaj na górze, na lodowcu, więc opór świeżego śniegu, jeździ się bardzo przyzwoicie. Problem jedynie taki, że światło przez tą mgłę jest płaskie i po prostu powierzchnia śniegu, powierzchnia trasy wygląda idealnie równo, nie widać żadnych nierówności. To jest problem takiego światła, które jest gdzieś tam, słońce się przebija przez mgłę. Jak pewnie widzicie, za tłum robi tutaj ekipa zawodników, szkółek. Oni tutaj robią za tłum w tym okresie. A tam jakiś biedny husky płacze. Nie wiem, czy go słychać, ale biedny. Idę go oglądać, pokazać wam. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you, and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you, and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long, want you all night, watch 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 all night. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you, and I just can't be without you, baby. Want you all. Zjeżdżając z trasą numer 3 do Ferner House, można mieć chwilę odpoczynku od wiatru, bo tu jest zasłonięte, ale powiem wam, tam wyżej głowę urywa. Spędziłem 40 minut stojąc, żeby nagrać timelapsa. Dla tych, co są mniej zorientowani, takie krótkie filmiki, które pokazują, jak na przykład chmury szybko przepływają ponad górami. I musiałem stać w szerokim rozkroku, żeby mnie nie zdmuchnęło. Kamera była wbita w śnieg, zamrożona, plecak zabezpieczony, narty zabezpieczone, bo wydawało się, że wszystko zostanie porwane. Dzisiaj mam narty w chmurach i to dosłownie. Trochę odjechałem w kierunku Ferner House i od razu coś widać. Tam u góry jest szczyt, z tej strony w mgle Olpeler, a tam Ferner House i coś widać. Jadę teraz znowu trójką, nie prawym, a lewym wariantem. Może uda mi się coś wam pokazać. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you, and I just can't be without you, baby. Want you all night long, want you all night long. Tell me why'd you have to go and drive me so crazy? Now I'm feeling lost without you, and I just can't. Widać, widać. Śnieg iście wiosenny. Iście wiosenny.
Jestem przy górnej stacji krzesła Lamstange na wysokości ponad 3100 metrów nad poziomem morza i teraz tutaj szukam trasy 11A, czerwonej trasy, żeby zjechać w kierunku Fernerhaus. Zwróćcie uwagę, jakie ciekawe zjawisko jest. Z tej strony zasłonięte granią orczyki Kazerer, chyba tak to się nazywa. Można jeździć bez żadnej mgły, natomiast tutaj dojazd we mgle. Chmury tak przechodzą, że tam się dokładnie kładą, przykrywają, natomiast tam wcześniej jeszcze słońce świeciło. No nic, szukamy dojazdu, bo za chwilę trzeba zdążyć na live'a do Was. Znowu mam uśmiech na twarzy, bo to jest niesamowite, jak w ciągu, no nie wiem, na 2-3 metrach robi się jasność i coś widać, a nie tylko, że ciemność, właśnie mleko. Wypadałoby tylko jeździć do połowy trójki, ale się po prostu nie da. Tutaj elegancka widoczność, wszystko fajnie widać. Ja teraz uciekam do Fernerhaus, to miejsce, gdzie są zlokalizowane szkoły, restauracje, toalety, wypożyczalnie, przechowalnie, no i górna stacja Gletscherjet 2. Tam spróbuję nagrać dla Was live'a. Tak, tak. A ty będziesz Przed chwilą ta grupa robiła sobie ze mną zdjęcia, a teraz ja sobie zrobię z nimi wszystkimi zdjęcia. Wszystkich Was bardzo pozdrawiam. To naprawdę miło, że oglądacie mojego vloga. To możecie pomachać wszystkim teraz. Dlatego tu jesteśmy. Halo Polska! Także widzicie, można przyjechać na narty, jest bezpiecznie, na granicach, tutaj koledzy dojeżdżali dzisiaj jeszcze w nocy, naprawdę było bezproblemowo, mały ruch, nie ma kontroli na granicach, więc przyjeżdżajcie. Przyszedł czas na lunch, po pysznym śniadanku. Zobaczmy, gdzie tu można zjeść lunch, jak to wygląda, czy trzeba się rejestrować, jeżeli się zarejestrujemy, to w jaki sposób. Tak to jest, jak się używa Face ID i jest się w masce, bo potem nie można. Uwaga. Zobaczymy, jak działa. No, ciekawy jestem. Słuchajcie, problem jest innego rodzaju tutaj, że w tym miejscu jest bardzo słaby zasięg i taka rejestracja jest po prostu bardzo trudna. Trzeba by było zeskanować kod. Ja mam tutaj jedną malutką kreseczkę, więc tego typu rejestracja w tym miejscu jest, delikatnie rzecz biorąc, trudna i niemożliwa. Jak widzicie, nic się nie otwiera. No jest z tym kłopot, więc przejdziemy do rejestracji analogowej. Rejestracja analogowa. Tutaj czyste długopisy, zużyte długopisy, karteczki z wypisaną datą. Zobaczymy, co jest do wpisania. Data 10, 20, czas. Trzeba wpisać czas. 13, 15 i ile osób, 2. I odrzucam tutaj. Teraz wchodzę dalej. Tu jest pani. Tutaj. I w ten sposób to wygląda. Teraz można przejść, tak? To zapraszam dalej, zobaczymy, co tu mamy do wyboru. Tutaj w środku, w restauracji samoobsługowej, z której większość Was będzie korzystać, nie ma jakichś specjalnych informacji. Na przykład na Sztubaju wyglądało to troszeczkę inaczej. Tam były porobione takie korytarze, coś a la Ikea. Natomiast tu jest spokojnie. Jedynie co, to trzeba się porejestrować. No zobaczmy, jakie dania są tutaj podawane, ile kosztują. Różnego rodzaju sałatki, 4,80, 5,60, do wyboru, do koloru. Wiener Schnitzel
13 euro z frytkami. Co jeszcze takie dla dzieci 7,50. Spaghetti bolognese 9,70. Zobaczmy Kaiserschmarren. Ile kosztuje? Nie widzę tutaj Kaiserschmarren. Nie widzę, nie jest napisane nigdzie. Nie ma takiej informacji. Może z tej strony tu są słodkie rzeczy, widzę. Apfelstrudel, Topfstrudel 9,50, 5,50. Kaiserschmarren 9,40. Jakaś zupa gulaszowa 5,10. 5,10 zupa pomidorowa 4,70. Popatrzmy. Tu herbatki. Herbatkę, panie Jacku? Tak, bardzo proszę, herbatkę też dla mnie. Jager te 4,30, Glühwein 4,30, kawa 2,80, cappuccino 2,80, czekolada 3 euro. To tak tyle na temat cen. Zobaczcie, jak tutaj jest ciekawie, jak siedzicie przy stoliku. To nie są rozdzielone stoliki, tylko są rozdzielone miejsca. Chodzi o to, że jeżeli jest mniejsza grupa, no to każdy może swobodnie usiąść przy tym samym stoliku. A tak tylko w grupach by można było siedzieć. Ale ciekawe rozwiązanie. W związku z tym, że niewiele widać, chciałem wam pokazać to coś, co widać. Skoro na powierzchni lodu jest mgła, to zejdźmy pod powierzchnię lodu. Razem z Mariuszem idziemy do lodowego pałacu, czyli do środka lodowca, żeby zobaczyć, jak to wygląda od środka. Tak? Pani sprzedająca tu bilety śmiała się, bo ja mówię, że ciężko będzie trafić. A ona mówi, to w takim razie do zobaczenia za kilka tysięcy lat, jak nas gdzieś odkopią. O, chyba trafiliśmy. Mariusz! Zapraszam was na wycieczkę po wnętrzu po wnętrzu lodowca Hintertux. Zabawa jest przednia. Jak widzicie, wszędzie lód, wszystko zamarznięte. Trzeba naprawdę bardzo uważać, szczególnie w butach narciarskich. I kilka informacji. Tu jest tabliczka informacyjna u góry, informująca nas o tym, że jeden z przewodników tutaj górskich, chodząc w 2007 roku, odnalazł grotę. Odnalazł grotę, pęknięcie w... Będę próbował zejść tutaj. Teraz idę tam w dół. Odnalazł pęknięcie w lodowcu. To niezły tor przeszkód tutaj jest. Biorąc pod uwagę, że jestem z plecakiem, w butach narciarskich, w kasku i jeszcze trzymam kamerę podpiętą do prądu. Ok. Jakoś sobie będę musiał radzić. Wow. Będę do was mówił i przy okazji pokazywał to, co widzicie. Tutaj co widzicie, to jest kapliczka taka zrobiona ku pamięci 3 osób, które nigdy nie wróciły z penetracji lodowca. Nie tutaj w tej jaskini oczywiście, ale chodząc tutaj po terenie dookoła, jednym z tych osób był Japończyk. W każdym razie, wracając do odkrycia tego lodowca, w 2007 roku pewien przewodnik górski odkrył tą jaskinię, połaził trochę po tym miejscu. Na początku wyglądało to kiepsko, dopiero później okazało się, że jest to naprawdę ciekawe miejsce, na którym można zarobić. Porozmawiał z żoną i że można na tym coś zarobić i zaczął oprowadzać właściwie znajomych. Wykuł kilka dziur, którymi można było przechodzić trochę dalej. Natomiast
z czasem uzyskał pozwolenie na eksplorację tego lodowca od takiej instytucji jak Park Narodowy i zaczął eksplorować ten lodowiec i w 2008 oficjalnie zostało to otwarte dla zwiedzających, dla publiczności, ale sympatycznie tutaj jest. No i tak to funkcjonuje od 2008 roku. Co roku jest rozszerzane. Do dyspozycji zwiedzających jest około 650 metrów takich korytarzy. A gdzie teraz mam iść? Przepraszam, w prawo czy w lewo? Aha, tu jest zagrodzone. 650 metrów korytarzy i właśnie to są te miejsca, które teraz widzicie, do których nie można wejść, bo w sumie jest tutaj ponad 1200 metrów korytarzy, które można oglądać, które można by było oglądać. O kurde. Natomiast nie wszystkie są udostępnione. Zwiedzanie tego lodowca z przewodnikiem zajmuje około 1 godziny. Natomiast... Could you wait a moment? Hello? Hey, stop. No, widoki są wspaniałe, popatrzcie. Wow! Lodowiec w tym miejscu ma 60 metrów głębokości. I ktoś by mógł się zapytać, ok, czy to jest bezpieczne? Przecież lodowiec się przesuwa, to o tym wie każdy. Tak, jest to bezpieczne, ponieważ akurat ta część lodowca jest otoczona skałami i po prostu się nie przesuwa. Ona się czasami otwiera, zamyka ze względu na temperatury, na ciśnienie, natomiast nie ma tendencji do przesuwania się. Więc chodzenie tutaj po tych grotach jest bezpieczne. Mariusz, idziesz? Jesteś tam, Mariuszu! Chodzenie po tej grocie jest dosyć ciekawe, bo cały czas chodzi się góra-dół i widać tutaj dużo naturalnego lodu. To też jest ciekawostka. To nie są takie typowe wykute jaskinie, tylko wszystko bardzo wygląda naturalnie. Warto to odwiedzić. Polecam Wam, przyjdźcie tutaj z rodzinami, sami, ze znajomymi. Jest przednia zabawa, jak widać. Można się trochę potarzać w lodzie. Ops. Powiem Wam, że schodzenie w narciarskich butach jest naprawdę ciekawe doznanie. Pewnie jesteście ciekawi, jaka jest temperatura tutaj. Więc temperatura lodu to około, tak powiedzmy sobie, minus 2 stopni. Nie ma tutaj jakiegoś olbrzymiego mrozu. W głębokich lodowcach, takie, które mają po kilkaset metrów, temperatura na dole lodu może dochodzić do minus 10 stopni. Natomiast tego typu jest to około, nawet do zera dochodzi. Więc nie ma problemu, że tutaj bardzo zmarznięcie albo zamarznięcie chodząc. Zresztą jest ciepło, bo chodząc po tych wszystkich stopniach robi się naprawdę gorąco. Chodzenie po tych jaskiniach jest bardzo atrakcyjne. Wow. Wow. 52 metry głębokości. Studnia taka. Nieźle. Wejście tutaj kosztuje 26 euro od osoby lub chyba 13, z tego co pamiętam, dla dziecka. Więc nie jest to bardzo tania rzecz, natomiast uważam, że warto. Z punktu widzenia edukacyjnego, poznawczego, warto zobaczyć przynajmniej raz w życiu, jak wygląda prawdziwy lodowiec w środku. O, to bardzo fajna rzecz. Everything here is natural. It's a natural hollow space. We didn't
So it's natural space. And yeah, just to be sure for the authorities. Yes, I know. Jak widzicie, można też tutaj popływać. Na pontonie to jest dodatkowo płatne. Gdyby ktoś się chciał napić wody lodowcowej, proszę bardzo. Mimo tak niskich temperatur, lodowiec też gdzieś tutaj w środku topnieje. Na zewnątrz minus, w środku minus, a woda leci. Temperatura wody 0, temperatura powietrza 0, temperatura lodu 1,1 stopnia poniżej 0. To jest ciekawe, że jesteśmy wewnątrz lodowca i normalnie stoi woda. Nie zamarza. Tak jak widzieliście, można popływać też tutaj, przepłynąć się pontonem i przy takich temperaturach, które są przez cały rok takie same, a woda nie zamarza w środku. Słychać ludzi, a my tak idziemy, a tu jest ścieżka w prawo, ścieżka w lewo. Mam nadzieję, że kiedyś trafimy do wyjścia, a nie za 2 tygodnie. Idziemy bardziej na czuja. Genialna sprawa. Jeżeli będziecie mogli przyjść tu z dziećmi, znowu się stuknąłem w głowę, to przychodźcie. Naprawdę jest super. Zdecydowaliśmy z Mariuszem, że zjedziemy gondolą na dół. I w taką pogodę właśnie myślę, że to jest fajna sprawa. Jeżeli powiedzmy tak jak dzisiaj pogoda się zmieniła koło południa, warto się tu wybrać, czy rodzinnie, czy ze znajomymi i chwilę połazić, spędzić tu trochę czasu. Nie wieje, widać, a można podziwiać wody i lodu sprzed kilku tysięcy lat. Wow, wysokość robi swoje. Bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną, byliście z nami, ze mną i z Mariuszem na tej podróży po lodowcach tyrolskich. Mam nadzieję, że udało mi się Was przekonać, może w pewnym sensie udało mi się Wam pokazać, jak wyglądają warunki narciarskie, co jest otwarte, a przede wszystkim jakie są zasady bezpieczeństwa, co wolno, a czego nie wolno, jakie są obostrzenia związane z jazdą na nartach w trakcie tak trudnego i dziwnego czasu, jaki jest teraz. Żegnam Was z lodowca Hintertux. Dzisiaj ten vlog był trochę inny. Bardzo sympatyczny z jednej strony, związany z Poznaniem osób, które mnie oglądają. Serdecznie pozdrawiam wszystkie te osoby, pozdrawiam Poznań, pozdrawiam Radom, Nowy Sącz. Pozdrawiam Nowy Sącz, pozdrawiam jeszcze kilka miejscowości, już teraz nie pamiętam. Chłopaki, naprawdę było miło Was spotkać. Pozdrawiam sympatyczną panią, którą spotkałem na stoku, na czarno ubraną, żeby też wiedziała, o kim mowa. Pozdrawiam Jacka, którego nie spotkałem, a który wiem, że ogląda moje filmy. Serdecznie pozdrawiam Jacku, mojego imiennika. Jeżeli Wam się podobało, jeżeli pomogłem Wam w podjęciu decyzji, czy rozwiałem Wasze wątpliwości w tym takim szalonym czasie, to bardzo proszę o subskrypcję, o lajka. Do zobaczenia, cześć!